Иахьа шәара шәзы алакә даԥхьоит Уасил Ӡиӡариа. Џьабаада ирҳау ача. Нхаҩык аҭәархра даҿын. Данааԥса, ҵлак амҵан днатәеит, сыԥсы ааиҭаскып, какалк искып ҳәа. Ихәы аацәыриган, акрыфара далагеит. Убри аамҭазы абна иаалҵит қәыџьма млышьк. Иԥшызар, аҵла амҵан хаҵак дтәаны акрыфара даҿуп. Ақәыџьма иааигәараҵәҟьа инеин, иазҵаауеит. Иуфо закәи, уара? Ача сфоит, иҳәеит анхаҩы. Агьама зеиԥшрои, ихааума? Уазымҵаан. Агьама сурбар ауеи? Аа, усҭ, иҳәан, ача ҿыҭк аамхны ақәыџьма иаиҭеит. Иагәаԥхеит ақәыџьма ача. Есымша исфалар цәгьа избомызт, аха иабасыԥшаари? Иаацәажәеит ақәыџьма. Бзиоуп нас, ҿааиҭит анхаҩы. Сара иуасҳәоит ача ахьуауа ишуауа, зегь раԥхьа уаалаганы адгьыл уцәыӷәӷәароуп. Нас ача ҟалоу? Уаагыл умццакын, анаҩсан иуцәыӷәӷәаз учалтроуп. Нас ача соума? Игәырӷьаҵәа иҟалеит ақәыџьма, аҵыхәагьы ааршаҟь-шаҟьеит. Ухыццакӡеитеи? Раԥхьа ача какалк лауҵаароуп. Ишыласҵалак ача соуру? Абза иқьышә ааихьнашьит ақәыџьма. Макьана уабаҟоу? Илауҵаз аароуп, иқашәқашәо изҳароуп, ачарыцқәа аарыԥхроуп. Оҳ, оҳ! Иаақәыԥсычҳаит ақәыџьма. Асҟаамҭа иԥшуада? Аиеиха, ачарыцқәа шарыԥхлак сызхара ача сзыфару? Афарахь уабаҟоу? Иҳәеит анхаҩы. Макьана заацәоуп. Раԥхьа уаарыхра ҭоугалароуп, иурхыроуп, ҿаҳәарала еизукроуп, нас амраҿы иурԥшшароуп. Шьҭа исфартә иҟалару? Шаҟа уахыццакуазеи афара? Уаалаган аҿаҳәарақәа улаҳәароуп, игәылҵыз ачарыцқәа ааҵәа иҭоуԥсароуп, аӡлагарахь иганы иулагароуп, ачашыла уоуроуп. Изымхази шьҭа? Мап, мап, ачашыла иалхны амажәа кәаҳатәуп, амажәа чаанӡа иԥштәуп. Амажәа чыр аԥлакь ианҵаны иуӡыруп, убасҟан узхараҵәҟьа уфоит, иҳәан, иажәа далгеит анхаҩы. Иаахәыцбӷьыцит ақәыџьма, ахы аабыӷбыӷуа ус аҳәоит. Мап, ари аҩыза аусура сара сахәарҭам. Аџьабаа ацуп. Игәыԥҵәагоуп, еилырхагоуп. Иаҳа еиӷьуп ана џьабаада ача ахьсоуша соуҳәар. Иуасҳәагәышьап, иҳәеит анхаҩы. Ача аарыхны иуфаларц уҭахымзар, иф џьабаада ирҳау ача. Нахьхьи адәҳәыԥш аҟны аҽы ҳәуеит, убра уҽазкы. Ақәыџьма адәҳәыԥш ахь ицеит. Уа аҽы анаба, Аҽы! Аҽы! Усымфарада ԥсыхәа сымам! Аҳәеит ақәыџьма. Сыфгәышьа, сумфарада ԥсыхәа умамзар, аҳәеит аҽы. Аха аԥхьа уаалаган сшьапқәа аҽеимаақәа рыҵх, акәымзар ухаԥыцқәа ԥуҽуеит. Иуҳәо иашоуп. Иаақәшаҳаҭхан ақәыџьма ахы ланарҟәит, аҽеимаақәа аҵысхуеит ҳәа. Уи аамҭазы аҽы аԥырҳәа иҵыкьны иасит. Ахы иқәгылан икакәкәа ицеит ақәыџьма. Ишзахәоз аԥсы агагәышьеит. Иаҳқьԥсықьуа ӡмыжьк аҿы инеит. Аӡмыжь аҟызқәа ҭоуп. Абарҭ сфап ҳәа сыҟоуп. Агәы иааҭахәыцит ақәыџьма. Нас аӡмыжь инаҽԥынгылан. Аҟызқәа! Аҟызқәа! Сымфарада ԥсыхәа сымам! Аҳәеит ақәыџьма. Ҳафгәышьа, ҳаумфарада ԥсыхәа умамзар, рҳәеит аҟызқәагьы. Амала, аԥхьа аказы ҳуҳәоит. Иарбану шәзыҳәо? Ашәак ҳазҳәа. Уи мариоуп, азҳәара азыҳәан сара уаҩ дсыхәом. Ау! Ақәыџьма ҳәықәрак инықәтәан, ауура иалагеит. Аҟызқәа шырқь-шырқьҳәа рымҵәыжәҩақәа аарҟьан, иҩышьҭԥраан ицеит. Иҟанаҵагәышьоз ақәыџьма, ҿашәа анамоу, наҟ аҿынанахеит. Амҩа иахьықәу ахы иақәыӡбоит. Сара абзамыҟә, аҟызқәа ашәа рзысҳәашәа иабасҭахыз, уажәшьҭа раԥхьа исҿаз кагәыда исфоит. Абас агәы ишааҭанакызҵәҟьа, иԥшызар, амҩа даныланы дгәагәо ҭаҳмадак даауеит. Ақәыџьма наидххылан: Аҭаҳмада қабада, усымфар ада ԥсыхәа сымам, игәалсрымхааит. Аҳәеит ақәыџьма. Игәалсрахом, ҿааиҭит аҭаҳмада. Амала умццакуазар, уааи зназы ҭаҭынк ҳнаҿыхап. Ихау иара? Уафҩыр иумбои? Иагназ. Аҭаҳмада иџьыба аҭаҭын ааҭиган, ақәыџьма ақьышә инықәикит. Ақәыџьма иагәарԥхаӡаны ишзалшоз аҭаҭын афҩы ахәланагалт. Уи акәхеит, аимсара иазааит! Абна ырхыџьхыџьуа, аҵықь-ҵықьҳәа аимсара иалагеит. Алаӷырӡқәа ҭыкьаса ицоит, акәша-мыкәша акгьы абаӡом. Сааҭк инеиҳангьы имсон. Ианеиқәтәа, инаԥшы-ааԥшит, аха аҭаҳмада дубар даахә, имҩахь дцахьан. Ақәыџьма ахы ахьынахаз аҿынанахеит. Ицо, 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 ишнеиуаз акәымкәан, иԥшызар, ауасақәа ҳәуа ахәада иаҿоуп, ахьча ихықәҵан дыцәоуп. Ақәыџьма уаса дук алаԥш нақәшәан, ашырҳәа инеин инадгылт. Ауаса! Ауаса! Усымфар ада ԥсыхәа сымам! Аҳәан, иааҟәрымҿ-рымҿит. Изурагәышьеи, сылахь ус ианызар акәхап. Иаацәажәеит ауаса дутәи хырша. Унеины аҟьаҟьараҿы унагыл, иахьынӡауа уҿы раҳаны. Сара ахәада аҟынтәи сыԥаны схала уҿы сынҭашәкуеит. Асабала, ус егьыҟаҳҵап. Аҳәан, ақәыџьма днеины аҟьаҟьараҿы инагылеит аҿы раҳаны. Ауаса ахышә дҭацалан хланҵы инҭалт. Ишлеиуаз атәыҩа хыршақәа рыла аҿак ааҿнаргеит ақәыџьма. Уи акәхеит, ақәыџьма шьҭҟьаны икаҳаит. Ԥыҭрак ашьҭахь ахырша ҟьаҟьо иԥсымкәа-ибзамкәа иҩагылан. Исзеилкаау, исфоу, исымфоу? Аҳәеит ақәыџьма. Уи аамҭазы ани анхаҩы иҭәа рхны аҩныҟа даауан. Ақәыџьма иаҳәаз иаҳан, ус нашьҭеиҳәеит. Афараз иузымфеит, амала џьабаада ирҳау ача агьама убеит.